Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 29, 2025, tlawngkai ni thum zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Chin ram ah ṭhenhnihnak hrilawknak an tuah thei tum lo. CDF Hakha ih thusuah. Ralhrang in Tonzang khuapi an luhcilh tum. Chin pa namte in an dawt that. Min Aung Hlaing a porh aw. Malaysia Prime Minister in mipi ralkap pawl thurel a sawm. October ni 28 sun ih ralhrang thi zat. Leitlun kum upa bik in nehnak a co sal. Gaza ah Israel ruak an hawl ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Chin ram ah ṭhenhnihnak hrilawknak an tuah thei tum lo. Ralhrang ralkap kut hnuai ih ummi Union Election Commission in October ni 28 ah thuthannak an tuahmi ah a ṭhenhnihnak hrilawknak cu January ni 11, 2026 kum ah tuah a si ding. A ṭhenhnihnak hrilawknak cu hmaikum January thla ni 11 zarhpi sun ah pengtlang le ramkulh 12 sung peng 100 ah tuah a si ding ih cumi ah Chin ramkulh le Rakhine ramkulh a tel lo. A ṭhenkhatnak hrilawknak cu December thla ni 28 ah Chin ramkulh khuapi Hakha le Tidim peng telin peng 102 ah tuah a si ding. Ralhrang kawngsil ralkap pawl cun Chin ramkulh ah hrilawknak cu Hakha, Tidim, Tonzang, Falam le Thantlang peng pawl ah tuah dingin thu an than zo ih Mindat, Kanpalet, Matupi le Paletwa peng pawl ah cun kan tuah thei lo ding tin thu an suah. Hrilawknak a ṭhenkhatnak tuah ding a nai vekin ralhrang ralkap pawl cun Chin ram lam panin leilam le vanzam ihsin thazaang an bet aw ih hmunram nawk dingin an tim an tuah tiah theih a si. CDF Hakha ih thusuah. Chin ramkulh Hakha khuapi ah October ni 29 ihsin thawk 2026 kum January thla ni 31 tiang mipi pawl zan ah lengsuak lo ding tin CDF Hakha in October ni 28 ah thupek an suah. Ralhrang ralkap pawl in nitin bom thlak donak pawl an tuah ruangah mipi pawl ih nunnak le inn le lo thilri pawl sunzatlaknak an ton tlunah mipi pawl ṭih le phang ih um dingin an tuah ih hramhram in hrilawknak tuah an tum tin an sim. Cuih hrilawknak cu suanlam ah an hmang ih ralhrang ralkap pawl cun zanṭim ah minung umnak inn pawl ah luhcilh in mi kaihnak, ramkulh dangdang lawng si loin Hakha khuapi khalah helicopter hmangin thazaang an bet. Curuangah Hakha khuapi ih um mipi pawl dinhmun in October ni 29 ihsin 2026 kum January ni 31 tiang zanlam nazi 7 ihsin zinglam 5 tiang zohman lengsuak lo dingin thupek an suah. Nu le pa mipi pawl thinsau tein kom aw ih tel cio dingah le thupek suahmi a thlun lotu pawl cu hmual a neimi hremnak pek an si tlunah zan ah lengsuah ruangih kah nan ton pang a si len ṭuanvo kan lo la lo ding tiah thu kan lo than tin CDF Hakha in thupek an suah. Ralhrang in Tonzang khuapi an luhcilh tum. Chin ramkulh Tidim khuapi in Tidim le Tonzang zin lamah ralhrang kawngsil thazaang tam zet in ralhmai an nawk tiah hmunram um mipi pawl hnenin theih a si. Tidim khuapi Khalaya 268 battalion in ralhrang kawngsil thazaang tam zet pawl cun Tidim le Tonzang zin tluan ah ralhmai an nor. October ni 28 zingah Tidim khuapi ih ralkap pawl cu Tidim le Tonzang zin lam panin ralhmai an nor. Minung thazaang, ralthuam thazaang pawl a tam zet tiah Tidim khuapi ummi pakhat cun a sim. Cuih ralhrang hmunram nawk pawl cu October ni 28 mizan sun ah Tidim peng Tidim le Tonzang zinpi um Zalui tiva lilawn tiang an thleng zo tiah theih a si. Zalui tiva tiang cu ralhmai nor pawl an thleng zo. Hmai an nawk bet pei maw ti cu felfai in theih a si hrih lo. Tu hri ahcun lilawn ah an um lai kan hmu tiah Tidim khuami pakhat in a rel. Zalui lilawn cu Tonzang khuapi fehnak zinpi ih ummi a si ih Tonzang khuapi thawn peng 20 hrawng a hla awmi a si. A liamcia October thla ni 14 khalah Tonzang khuapi ah ralhrang kawngsil in vanzam bom thlak donak ruangah mipi inn hrekkhat khal a siat. Tonzang khuapi cu Chinland Council CC control mi khuapi a si. Tidim khuapi ah ralhrang kawngsil pawl in ni hnih sung pehzom rori in vanzam thawn thazaang an bet hnuah October ni 28 in Tidim le Tonzang lamah ralhmai an nor. Chin pa nam in an dawt that. Kankaw le Kale karlak Ṭuanchawng khuami Salai Biak Hnin Thang cu SAC ralkap pawl in rapthlak zet in an that ih a ruak cu a thut nam hnuah an lak thei sal. Salai Bawi Lian Thang hi SAC pawl an khua an thlen ah khuami pawl zate in an tlan thluh nain anih hi tlan duh loin a ummi a si. a umnak inn ah ralhrang pawl in an luhcilh ih rapthlak za in an that. Nam in a taksa an aa thluh saksek. A ruak hi a rimsia a thut hnuah khuami pathum in an va lak tiah theih a si. An thah dan cu an sim dan vek a si len a taksa hi nam in an aat saksek thluh tiah khuami pawl cun an sim. Min Aung Hlaing a porh aw. Ralhrang kawngsil ralkap pawl in thuneihnak an lak hnuah ramtin pawl ih bomnak tel loin tangka ting tampi cem in mai thazaang suah ih an lakmi 2024 kum population le housing census cu ram hrangah uarpi ding tlak thuhla a si tiah ralhrang hotu Senior General Min Aung Hlaing in a sim. Cuih tlunah a ra lai dingmi December thla ih an tuah dingmi hrilawknak hlawhtlinnak ding hrangah bawmtu khal a si tiin a rel tel bet. Mipum cazin siangnak Union report suahnak puai cu October ni 27 ah Naypyidaw ah an tuah. Hi mipum cazin siangnak hi ramdang bomnak um loin le ramsung thazaang suah in famkim zet ih kan tuah thei ruangah ram pumpi feh dan ah hlawhtlinnak pakhat a si ih kan ram in kan uarpi dingmi hnaṭuan pakhat khal a si. Leitlun a lailitnak khal ah thuanthu ah kan ngan thei tiah a sim. Myanmar ram ah zalennak kan ngah hlan le kan ngah hnu 1970 kum thum, 1980 kum thum, 2014 kum ti vek in mipum cazin pawl an lak ṭheu ko nain thuneihnak an lak hnuah ralhrang kawngsil lakmi 2024 kum mipum cazin siangnak cu UN tel in ram tinkim in an cohlang lo thu theih a si. Cuih tlunah leilam do awknak pawl ruangah mipi tingkhat hrawng umnak thawn aw ih an um lai ah an lakmi a si tikah hi cazin cu hmunram tam zet cu a huap thei lo. An rimhmang ih an khumtelmi mipum cazin pawl khal leilam um thawn a kal aw ih a dikmi a si thei lo. Asinain ralhrang hotu cun a ra lai dingmi December ni 28 ih an tuah dingmi a lem hrilawknak hlawhtlinnak ding hrang a hrampi bik a simi me cazin pawl tuahnak ah 2024 kum mipum cazin siangnak ih mipum zat pawl in bomnak a pek tiah a simmi cu ralhrang commission in thu an suah. Cu lawng si loin ralhrang hotu ih a sim dan ahcun a voikhatnak ah ramsung mipum mallai a tlakniam thu a langter. Ziang ruangah ti a si le nau neitu tlakniamnak, ramdang ih thawn awtu tamnak pawl ruangah a si tiin an langter. Anmah ih dan buaktaknak le sualsuah cangvaihnak pawl ruangah mipi pawl raltlan in beunak hawl ih an ummi dinhmun cu an thuhmi hmuh theih a si. Cuih tlunah anmah ih thusuahmi ralkap ṭuan upadi ruangah mino pawl hriamhma ah in nunnak liamtu le ramdang ih thawn awtu pawl an tam zet ko nain mino ṭhaṭha tam zet an um hrih lai. Phundang ih kan rel a si len mipum cazin siangnak hrang laksawng pawl kan ngah caan a si tiin khal ralhrang hotu Min Aung Hlaing in a sim. Malaysia Prime Minister in mipi ralkap pawl thurel a sawm. Myanmar ralhrang kawngsil pawl ih tuah dingmi hrilawknak thlen hlanah tlangparmi pawl le dokaltu pawl zatein Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi ah thurel khawmnak kan nei tlang ding tiah Malaysia Prime Minister Anwar Ibrahim in thu a than. ASEAN Chairman Malaysia cun hrilawknak tuah hlanah tlangpar pawlkom 27 le opposition forces zatein Malaysia ah thurel tlangnak nei dingin a sawm thluh hai ding. Cule Myanmar ram thuhla cu Myanmar rammi pawl in an kaihruai ding ih an tawlrel ding tiin a rel. Myanmar ralhrang ralkap dinhmun in ASEAN Common Understanding panga an thlun thei lo ruangah Myanmar ram ralkap hotu pawl cu ASEAN Summit meeting le a pehtlaih awmi meeting pawl ah pehzom ih tel lo dingin ASEAN Foreign Minister ih meeting ah thu a relcapmi thu an suah. Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi ah October ni 26 ih ASEAN ramdang pehtlaihtu minister pawl ih meeting ṭheh hnuah Myanmar ram thu thawn pehpar in puai 28 declaration an suahmi a si ih declaration sung ih a thupi bikmi cu Myanmar ralhrang ralkap in ASEAN Common Constitution puai panga an tuah theinak dingah sullam a neimi ṭhansonak an tuah duh lo ahcun Myanmar ralkap hruaitu pawl cu ASEAN Summit ah an tel thei lo ding timi le neta ih a pehtlaih awmi thurel khawmnak pawl khalah Myanmar ralhrang hotu pawl an tel thei lo ding ih ramkhel lam ih aiawh a si lomi pawl lawng an tel thei ding tiah theih a si. Cuih tlunah ASEAN ramdang pehtlaihtu minister pawl thurel khawmnak ih an thusuahmi ah ramkhel buaibainak daihter ding le hrilawknak tuah hlanah buainak pawl colhter dingin Common Agreement panga hi famkim zet ih tuah a ṭul tiin thu an than. October ni 28 sun ih ralhrang thi zat. Myanmar ram pumpi huap ah October ni 28 sun ih thuhla kan donmi ah ralhrang kawngsil sungtel minung 14 thi in minung pahnih mipi ralkap hnenah an pe aw tiah People Defence Force in thu an suahmi le an simmi vekin kan thei. Yangon Khat Tit lam in nitin ralkap thimi cazin pawl suahnak ah hmunram mipi kilhimtu ralkap pawl in thusuahmi le an simmi pawl komkhawm in kan tarlangmi a si ih, leilam dinhmun ah a tak in ralhrang ralkap pawl a thi an um le um lo va zoh in kan nemhnget thei lo ti kan lo theihter duh. October ni 28 sun lawngah Makui ramṭhen Minṭung peng ah ralhrang ralkap minung pali an thi. Makui ramṭhen Sikphiu peng ah ralhrang ralkap minung pali an thi. Sakai ramṭhen Mungyua peng ah ralhrang ralkap minung pali thi in minung pahnih mipi ralkap hnenah an pe aw. Mandalay ramṭhen Ṭawngta peng ah ralhrang ralkap minung pahnih an thi. Zate kom in ralhrang kawngsil ralkap minung 14 thi in minung pahnih mipi kut ah an pe aw, tiah Yangon Khat Tit Media in an langter. Leitlun kum upa bik in nehnak a co sal. Cameroon ram ah kum 92 a si zomi President Paul Biya in a veiriatnak President hrilawknak ah nehnak a co, tiah Electoral Commission in thu an than. Leitlun hruaitu ah kum upa bik Paul Biya cun vote 53.7% a ngah ih, opposition hruaitu Isaac Zida in 35.2% a ngah, tiin thu an suah. Hi thuthannak an tuah hlanah President Paul ih rualpi hlun Bakary in hrilawknak ah nehnak kan co, tiah a ti ko nain, tufang ih thuneihnak latu Cameroon People Democratic Movement Party in an hong. October ni 12 sun ih an tuahmi hrilawknak cu minung thi le hlo tiang a suahtermi dan buarternak pawl a suak. Culen tunaite ah khan Bakary a dinpitu mipi zatlun pawl cun khuapi tamzet pawl ah duhphorhnak an tuah ih, himnak lam ṭuanvo latu pawl thawn buainak a suak. President Paul Biya cun a parah zumnak an neih sal ruangah vote petu pawl hnenah lungawi thu a sim. Remdaihnak, lungrualnak le a ṭhangsomi Cameroon ram sersuahnak ah hmunkhat ah nasa takin hna kan ṭuan ding, tiin ruahsannak a neihmi thu pawl khal a sim. Cameroon ram sipuayi khualipi Douala ah tlawngkai nikhat ni ih duhphorhnak an tuah lai ah minung pali an thi. Duhphorhnak a tuahtu pawl cun palik sakhan pawl cu an kap hai ih security pawl in anmah le mah an kilhim aw thu an sim ve, tiah BBC News cun an tarlang. Gaza ah Israel ruak an hawl. Gaza khuapi sungah a tang hrih laimi Hamas ralthuam kai pawl in ralphaw ih an kaihmi sungah Israel ruak pawl cu leitlun ram tingkawngkhawm Red Cross, ICRC le Egypt ram pawl komkhawm aw in an hawl, tiah AFP cun October ni 28 ah an phuang. President Donald Trump cun Hamas ralthuam kai pawl dinhmun in Israel ruak pawl zamrang tein Israel ram sung ih kuat dingah le Hamas pawl in ralphaw ih an kaihmi sungin Israel ruak pawl Israel ram ih an kuat duh lo asile remdaihnak hrang hmalatu leitlun pawlkom pawl in Hamas parih hremnak an pek ding thu a sim. Egypt ram pawl cu ruak hawl dingin ICRC thawn hnaṭuan tlang dingin siannak an ngah ih, cuih Israel ruak pawl hawl dingah leikhur laihnak cet, JCB le mawṭaw ṭhaṭha pawl an hmang, tiah Israel ram sung ṭuanvo neitu lam cun an sim. Ṭawngṭhim an neihmi ah Awa Yong Hmin timi cu kahcolhnak hrang lungkimnak level pakhat dinhmun ih an biakhiahmi le Israel ralkap pawl dung an simnak, Gaza saklam thlanglam le nisuahnak lam kannak, ramri pehtlaih awknak hrang an hminsimmi a si. Israel ralkap a tam sawn pawl cun cuih hmun an suahsan thluh zo nain, zovek ralthuam kai pawl khal luhter an siang lo. Egypt ram tla cu Qatar, Turkey thawn tunaite ah Egypt ram nomcennak hmun pakhat ah Gaza kahcolhnak hrang lungkimnak tuah in hminkhennak tuahtu sungah an tel. ICRC khal ralphaw ih an kaihmi pawl kuattlungtu sungah ṭuanvo latu an si. Hamas ralthuam kai pawl cun ralphaw ih an kaihmi, asilole ralphaw ih an kaihmi sungin nunnak liamtu pawl cu anmah tein Israel ram ah an kuat lo. ICRC kut ah an ap ih cutin Gaza khuapi in Israel ram ah an kuat ṭheu. Tufang Gaza khuapi sungah Hamas pawl ih an kaihmi Israel ruak 13 a tang lai. Israel ralkap pawl in kum hnih luan raldonak vanzam thawn Gaza khuapi ih bom an thlakmi ah Gaza khuapi zatek sungah 84 hmunram a siat thluh, tiah UN cun an sim. Gaza khuapi ih a tang hrih laimi Israel ruak pawl cu inn cimmi an nei ngar ruangah awlsam zet in phorhsuak a theih lo, tiah Hamas ralthuam kai lam cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.